Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pimpinan Universitas Muhammadiyah Malang, kepada pimpinan dan Sivitas Akademika Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Malang, Prodi S1 Farmasi Universitas Muhammadiyah Malang, dan Prodi Profesi Apoteker Universitas Muhammadiyah Malang. Saya, selaku Kepala Departemen Komunitas dan Klinis, mendukung gerakan melawan COVID-19, sehingga pembelajaran tentang cara cuci tangan dan perlindungan diri diharapkan dapat memberikan edukasi kepada masyarakat. Etika penggunaan hand sanitizer. Yang pertama, usap dan gosok telapak tangan dengan lembut dengan cara memutar. Usap dan gosok bagian punggung tangan secara perlahan. Gosok pula bagian sela jari tangan secara menyeluruh. Bersihkan bagian ujung jari dengan saling mengunci. Gosok dan putar ibu jari secara bergantian. Dan letakkan ujung jari ke telapak tangan dan gosok perlahan. Bagaimana etika batuk? Yang pertama, gunakan masker. Kemudian, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Tutup mulut dan hidung dengan tisu. Dan jangan lupa membuang di tempat sampah. Cara memakai masker yang benar. Siapa saja yang perlu menggunakan masker? Pertama, jika Anda batuk atau pilek. Kemudian, jika Anda sedang berangsur pulih dari sakit. Semoga sehat selalu dan tetap bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umur. Farmasi UMM. Yes! Apoteker UMM. Oke! Semangat, semangat!